Muy bien, pues aquí tenemos ya lo que son los dos camantos, ¿verdad? Los dos marcos que van a ser tejidos. Bueno, fueron elaborados en piezas de 6 pulgadas, ¿verdad? Por 2 pulgadas de grueso, a la antigua, como se hacían antes, ¿verdad? Con muy buena calidad, ¿verdad? Buen pegamento, 3 pulgadas de profundidad, lo que es la espiga, ¿verdad? Y pues más que todo es para que sea un trabajo garantizado y pues dure muchos años. Vamos a pasar lo que es la pesa de redondear por este filo, luego por el filo de adentro para evitar que se muerda el junco a la hora de que la persona se logre acostar en la cama, y de este lado para evitar que la persona igual también se corte, ¿verdad? Porque el filo en sí pues es bastante dañino, digamos, ¿verdad? Podría hacer daño. Y luego pues vamos a echarle lo que es el tinte nogal oscuro, y seguidamente pues vendrá el proceso de lo que es el tejido, ¿verdad? Y luego vamos a pasar al proceso de lo que son los respaldos, el proceso del armado de las patas y los cajones. Ahí estamos trabajando, mostrando nuevas cosas, ¿verdad? Y pues eso de usar metado, pues creo que todo el mundo lo usa, ¿verdad? Ya la lijadora de banda casi todo el mundo la ha dejado, ¿verdad? Hoy en día es más rápido el metado. Para mi bulco pues no tiene la efectividad de la lijadora de banda, pero sí lo hace muy bien, ¿verdad? Sobre todo cuando uno lo aprende a dominar muy bien, pues se logran muy buenas cosas. Y después de la lijadora de metado pues se puede utilizar lo que es la lijadora de vibración, pues el mueble queda bastante bien, pues bastante decente y rápido de hacer. No queda más que decirles, sigan viendo el video, estamos mostrando todo el proceso, ¿verdad? Y pues ahí estamos trabajando, como les decía, ¿verdad? No olviden suscribirse y pues que Dios les bendiga a todos, y seguimos adelante con lo que son el proceso de estas dos camas.
Bueno, pues vamos al siguiente proceso, ¿verdad? Que será el cabeceado de las tablas para después armar lo que son los cajones, cortar patas y pues así pues ir avanzando en el proceso de lo que serán las camas flotantes, ¿verdad? Esta cama pues van con marco enjuncado y pues el estilo también es estilo cama flotante, llevan luces y tenemos que tratar de acomodar la pata en un estilo de tijera, pero hacia adentro, ¿verdad? Estilo cónico, para esconder lo más que se puedan las patas, que no queden visibles, y así simular de una manera más decente lo que es el estilo de la cama flotante. Y pues no se diga más, seguimos adelante, vamos a cabecear para el siguiente proceso.
Bueno, pues vamos a cortar lo que son las piezas de 4x3 en una inclinación de 30 grados y pues así iremos sacando lo que será la parte de la cama, ¿verdad? Las patas de abajo, y pues la idea es esconder que cuando uno tenga la visión de aquel lado, pues no se logre ver lo que son las patas, ¿verdad? Que queden lo más cónicas, lo más metidas hacia adentro, pues, y así pues tratar de esconderla y que la cama se vea flotante. Vamos a hacer todos los cortes para luego pasar a armar lo que son las tijeras. Bueno, vamos a hacerle a la pieza de abajo, ¿verdad? La inclinación de 30 grados. Bueno, casi todo, pues una vez que partimos las patas a la inclinación de 30 grados, al final pues todo termina quedando en 30 grados. Esta sería la parte del piso, ¿verdad? Entonces tenemos que darle una inclinación hacia este lado y vamos a cortarla ahora con una inclinación 30 grados las patas y 30 grados lo que sería la parte del piso. Y así pues seguimos el proceso de armado de la cama flotante.